tekan tombol subscribe, tekan tombol like, dan komen, "Mantap, Ustaz!" Diambiaknyo pedang, iya, cak! Putuih kapalo dari badan. Baliaklah, Mak Gulo. Mak, awak subuah nak subuah, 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 nak apo? Tukang sosis. Iyo tu teh, bakar sosis 5.000. Bisuak nak tagak siko leh. Bisuak ka tingga iyo nak bagagah sini, surang leh. Ih, jan kalah lah kalian. Bisuak ka tingga iyo, aku tak lucu kan, wah, awak tu juga. Ganteng apa? Iri bilang ba. Papale, papale. Apa pembahasan kita pada malam yang berbahagia ini? Allahu yukrihu ala salasin, walakin yukrihu ala min salasin. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Tirmizi. Allah benci kepado tigo urang, namun Allah labiah benci kapado tigo jenis urang. Judul itu, Allah benci kapado tigo urang, namun Allah lebih benci kapado tigo jenis urang. Apa yang pertama? Yang pertama, kata Nabi, adalah orang yang meninggalkan solat. Itu Allah benci. Walakin, akan tetapi, Allah labiah banci, Allah labiah indak sanang hati mancaliak urang tuo, gigi tingga duo, lah ompong pulo, indak lo sumbayang. Oi! Nah, tu, tu, yo. Tu apo bodoh, fan bodoh. Disorak ke, oi! Samo itu pukul bae dia. Allah banci kapado urang yang indak sumbayang, namun Allah labiah banci kapado urang tuo lah gaek indak jo sumbayang. Batanyo ko, Musajik Afalak kini ko apo merek pintu eh? Raso-raso dia, wah, putiah pintu eh. Nah, putiah apo caliak lah tu? Lah baru pintu yang sado ya. Lah rancak sado ya. Pintu musajik ni ndak apa eh. Yo, sia jawab. Yo. Itulah bahaso bana, Pak, tu. Bayangkan dia di surau-surau dia. Aduh, limo. Yo, limo bulan eh. Ndak lapar tu. Ndak tahu pintu musajik artinyo indak panah ka surau. Allah benci kapado urang nan indak sumbayang, namun Allah lebih benci kapado urang tuo indak panah ka surau. Ustaz, kami nan mudo-mudo ko, Ustaz, tu Tuhan nak banci lah, banci juo. Jan kecek lo, oh, mentang-mentang awak mudo, gigi masih sempurna, masih rancak, masih tagam apo wak tu, pipih awak. Waktu tuo tu lah bakiriak-kiriak, jan disabuik mumbang jatuah. Kalapo jatuah. Bayi, apo tu bayi? Apo istilah pakai biji tu? Ha? Putiah, jatuah. Mudo, jatuah. Palapah, eh, jatuah. Tidak tergantung daripada umur. Kalau nan ka pai tu, tadin lai baru pagi, amalan bisa pai. Tapi kalau yang meninggal kecil, Allah masih ringankan, Allah bukakan sarugo kapadanyo. Nan pertanyaan, nan umua lah 50 lanjuik ka ateh ko, kalau maningga, apo nan ka dibawo? Oi! Oi! Iko bayi urang. Ha. Besok ketika kita di padang mahsyar, bumi telah digulingkan oleh Allah, awak kalua dari padang mahsyar tu bakcando, bahaso apo? Cindawan bahaso Indonesia apo? Cindawan bahaso Indonesia, jamur. Awak itu deh. Kayak jamur yang baru keluar mekar daripada pohon kayu. Kalua sadonyo, kalua sadonyo bonek, kalua sadonyo mos. Mulai dari umat Nabi Adam sampai umat bisuak akhir, kalua sadonyo padang mahsyar menghadap Siratul Mustaqim, menghadap Allah. Matohari sajangka dari kapalo. Kini ko bara triliun matohari tinggi, eh. Angek kapalo kito jam 1? Masiak baju kito? Oi! Masiak baju kito kalau basah? Seandainyo sajangka di kapalo kito matoari, apo nan masiak, eh? Bayangkanlah. Oi! Bayangkanlah, bro. Seluruhnya itu melihat, katek. Laki-laki, perempuan, semuanya tegang. Maliek nafsi. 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 Artinyo, ndak nasi doh. Ndak nasi doh. Nafsi, baa ambo. Baa ambo. Baa ambo. Seluruhnya mata tegang dek kateh. Ndak ado caliak-caliakan doh. Kecek lah, bisa caliak pulo. Awak kalua seperti bayi yang baru lahir. Ndak ado pakai baju doh. Kato kalian tadi lah masih caliak bagai. Ah, caliak tu gaya tu. Oh, itu ado malah. Ndak ado je caliak doh. Seluruhnyo awak maraso takuik, maraso was-was, ndak ado perhatian doh. Mau perhatian, bisa kalau dia kira ni, sok kalua, ndak ado pakai baju pun tadi. Ah, ketek punya, eh. Ai, ketek lah, ketek. Ndak ado pulo pikiran awak, baa awak, baa awak, baa awak. Iyo tu. Apo nan ka panolong awak? Lissolatakum, solatmu. Kalau sempurna solat awak, barasiah sumbayang awak, insya Allah pertanyaan malaikat, pertanyaan yang membahayakan kita, kitab yang akan turun sebelah kanan akan indah dipandang oleh mato awak. Tapi, kalau solat kito indak sempurna, alamaik surek anyuik dapek di awak. Iyo tu. Iyo tu. Nyo puaso, tapi sumbayang indak. Eh! Nyo puaso, ma puaso, nyo ma bisa. Kok panuah puaso mo 30, balian buah HP. Iyo, gitu. Kok panuah puaso mo iso, taun iko teh panuah nyo, balian buah HP. Oppo baru kini ko. Yo. Kecek dek kaya. Ambo iyo, iyo dek. Ambo iyo dek. Mintak HP kalau panuah puaso, tapi indak sumbayang. Aku ah, kecek. Ibaratkan punyo badan, tapi indak punyo kapalo, sia gai. Nyo punyo badan, tapi ndak lai kapalo tu. Panah mancaliak urang-urang sawah. Ah, itu teh kalian. Urang sawah kalian tu. Ndak urang kalian tu. Panah mancaliak urang sawah. Takai. Tapi kapalo ndak ado, ditutupi jo kan apo? Topi paling kadang tu. Topi, topi sawah, topi lauik, yo, perlu topi tu. Yo tu. Ai, lah, topi urang sawah, kayak orang itu, ke kampung, sih, lai urang sawah siko. Ah, alhamdulillah, ambo ndak pernah ke sawah, yo, tu. Mungkin dikaji di lauik, yo, tu. Nah, hati-hati. Banyak pun sadakah awak, banyak pun zikir awak, kalau masalah solat awak indak beres, partamo kali dibuka bisuak di akhirat, ma solatakum, bagaimana solatmu? Ndak iko doh, ma sodakahmu, ma sadakah, ndak itu doh. Ma puasomu, ndak itu doh. Ma zikirmu, ndak. Ma solatakum, bagaimana sumbayangmu? Kalau sumbayang kito barasiah, insya Allah zikir kito barasiah. Kalau sumbayang kito barasiah, insya Allah puaso kito barasiah. Kalau sumbayang kito barasiah, seluruh amal ibadah kito barasiah. Yangnya adalah solat lima waktu sehari semalam. Makonyo, Allah banci kapado urang nan indak sumbayang, namun Allah labiah banci kapado urang tuo, gigi tingga duo, ompong pulo, indak sumbayang. Satu. Oh, tu siang panjang yo, tapi sudah, eh. Nah, duo. Yang Allah banci adalah Allah banci kepada kibria. Arti kibria ko orang-orang yang sombong. Walakin, akan tetapi, Allah labiah banci kapado urang bansaik nan sombong. Kalau urang kayo sombong, oke lah nanti. Iko nyo ndak ado putih doh, duit. Nan lagak ka urang kayo lo. Ibaratkan HP, ko HP Nokia senter yo, dibali casing Oppo. Dimasuakkan ka dalam casing tu, "Halo. Oi, di ma ko?" HP Nokia senter yo. Oi. Hilang, hilang sudah. Apo nan kito sombong? Al-kibriya'u libasi, kato Allah dalam hadis qudsi. Sombong itu pakaian Allah. Ndak Ndo pantas kito sombong doh, ndo cocok kito sombong doh. Apo nan kito sombongkan? Mati, cuma mambawa bangkai busuak, ndak ado artinyo. Iyo tu. Kini kito bali Nivea, Citra, hand body lotion, galak tu. Bali sado, eh. Mangacak tubuah kulik supayo rancak, bantuak sarono, tu sarono. Maju, mundur, cantik. Ai! Kalau tangan itu maju, mundur, kaliang. Ai! Kalau Syahrini, ya, bajalan lo, sarono lo. Kalau Syahrini artis. Kalau awak sarono aja. Eh. Ah, buliah. Ado. Siapo Allah? Ado. Namonyo Nabi Allah Khidir. Siapo namonyo? Heranlah Nabi Musa, Khidir itu cuma nabi, ambo ko nabi dan rasul, baa kok inyo labiah mulia? Kalau engkau ingin tahu, wahai Musa, pai cari Nabi Allah Khidir di daerah Dua Laut. Bahaso kini ni negaranyo Bahrain. Panah mandanga main bola awak, Indonesia versus Bahrain. Oh, daerah Arab. Situ latak ati Bahrain ko dua laut bertemunya air tawar dengan air asin. Situ tinggalnyo Nabi Allah Khidir. Pailah Nabi Musa dari Mesir, bajalan ka Bahrain bahari-hari, basuo dinyo Nabi Allah Khidir. Apo keceknyo? "Ya Nabi Allah Khidir, ana Rasul, saya adalah Rasul utusan Allah. Ana Musa, saya Musa. Tapi Allah memerintahkan kepada saya untuk menuntut ilmu kepada engkau. Tolong angkat saya menjadi guru, menjadi murid." Wahai Nabi Allah Khidir. Nabi tu minta diaja. Apo kato Nabi Khidir kepada Musa? Indak, salah urang mungkin Nabi Musa. Ambo pun ndak bailmu bagai doh. Ndak ado ilmu saketek tido bagai doh. Ndak, aja ambo. Baik, kalau engkau ingin menjadi muridku, wahai Musa, dengan syarat salamo manjadi murid ambo, ndo buliah batanyo. Apo syarat, eh? Ha, indak buliah batanyo. Tu heran Nabi Musa, baru ko. Yo, aman dah. Ini dah, dia batanyo, apo ni, ini. Ah, pailah Nabi Musa, maikuti balakang bajalan-jalan, nampaklah di Nabi Khidir ko tigo paja kaciak, paja ketek tigo urang sadang main gundu, kelereng-kelereng. Apo bahaso siko? Kelereng. Apo kelereng? Ah, kelereng. Kelereng, yo. Kelereng bahaso siko. Kalau di Sasak, kalereng, kalereng. Sadang main gundu, gundu bahaso Indonesia gundu. Dicaliak Nabi Khidir, Musa di balakang. Perhatikannyo. Pas mandakek Nabi Khidir kapado anak tadi, yang batigo tadi, batigo gadiak, nan paliang gadang, dipaciknyo kapalo paliang gadang tu, diambiaknyo pedang, iya, ca! Putuih kapalo dari badan. Mati di saat itu juo. Tu adiak ko lari kacil. Musa ndak tahu apo lagi sampai. Apo kato Khidir? Apo tadi? Tidak boleh. Tidak boleh bertanya. Ha. Makan hati Musa. Oh, ujo mati tu, boh. Tapi dek perintah Tuhan tu baa lai. Ndak bisa batanyo lah, mati bodoh surang. Kan iyo. Marilah. Yang di rumah, marilah. Bawa kue. Kami awin ya, awin ya, gini dia. Nah, lanjut. Bajalan baliak iko, Musa lah batanyo dalam hati. Apa dah, gilo je. Jalan, jalan, jalan. Basuo pulolah di Nabi Musa ko, Khidir, Khidir, rumah reot, gubuk reot, yang ndak rancak doh buruak, disuruahnyo Musa mapengah. Musa, pengah. Pengah lah. Lah mati sampai gajo. Ha, Mus, nunjuk tu yo. Pengah ada dari kecil bunuh dari apo yo. Nyo gajo, nyo totong yo. Samo yang buat tu ah. Baliaklah, mak gulo. Mak, awak subuh nak, subuh, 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 nak tahu, aduh, masuk makan, susu aja dia bali, yo. Nyo totong, yo. Hei! Aku urang tu. Dah pulang totong lah, urang itu gajo lah. Di tengah, eh, akhirnyo siap ditinggal, rancak ditinggal lah. Emang laju ni, wah. Kecek-kecek dalam hati Musa tu tengah istirahat. Indak sini dah. Musa, dah siap? Sudah, baik, baik, tapi ya. Eh, Lain lah, ndak buliah batanyo doh. Ndak buliah doh. Pai tu lah, manyasam di paja, tele. Tibo tu baliak di tapi pantai. Nampak lah di Nabi Khidir ko, kapal rancak, kapal gadang, rancak kapal tu, naiaklah Khidir ko ka ateh kapal, nyo ambiak pedangnyo tadi, nyo bocoran kapal tu, tang, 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 habih bocor. Musa di bawah, alah, lah tuo, tuo, eh. Apo kaco juo, kato Musa di bawah. Kapal rancak dibuek dia bocor-bocor neh. Turunlah Nabi Khidir dari kapal, pi daek kapal tak balayar doh, dipikia balayar doh, ditendai kapal. Turun, ditanyolah, ndak tahan di Musa lai. "Khidir, ndo talok boleh. Ndo talok boleh manjadi murid engkau lai. Ambo baranti boleh. Pak, kong kajo engkau nyo. Baranti di gini, ambo sarahan, ndak ingin jadi murid engkau lai." Apo kato Nabi Khidir kepada Musa? "Jadi, boleh engkau pergi daripada saya, tetapi sebelum engkau pergi, saya akan terangkan tiga perkara yang aku kerjakan di depan engkau tadi." "Baik," kato Musa, didanga Musa. "Partamo, Musa, basuo di awak tadi tigo paja ketek, surang ambo bunuah iduik-iduik, duo mupadian lari. Tu baa alasannyo apo?" Kato Musa kapado Khidir. "Nan tigo urang tu, Musa, baradiak-radiak kanduang. Ayahnyo urang Islam, umaknyo urang Islam juo. Tapi, Musa, umua 25 nan batigo tadi lah gadang, batigo tadi, kakak e nan paliang gadang, nyo bunuah ayah e sadang sumbayang, nyo potong ibunyo sadang sumbayang, daripado inyo mamotong ibunyo, labiah rancak mamotong kapalo e kini ko lai." Oh, wai, kato Nabi Musa, iko teh ilmu nan lain yang mulia. Nabi Khidir ko tahu nan alun tajadi. Alun tajadi lai lah datang kapado inyo. Daripado inyo mambunuah ayah inyo, iyo lah mambunuah inyo iduik-iduik kini. Takajuik Musa. Ai, ko nan lain yang mulia. Kato Nabi Musa. Heran Musa. Lanjut, nan kaduo, wahai Musa. Awak pengah tadi rumah reot, ancak-ancakan itu rumah bangsawan dulu tu, urang kayo. Inyo maningga anaknyo ado di Mesir, berkelana anak, luntang-lantang tingganyo di Mesir. Bisuak pulang inyo ka kampuang halamannyo di tampek rumah reot ko. Kalau ndak ado kuburan ko, ndak ado patando untuak inyo pulang doh. Bako dek tando, di bawahnyo Musa ado ameh intan mutiara ditinggaan oleh ayahnyo. Ndak picayo Musa. Sudahnyo pai dari Khidir tu, nyo kali rumah tadi, iyo basuo diambiak, langsuang tutuik baliak. Oh, takajuik Nabi Musa. Ai, ko nan lain nan ilmu ko. Luar biasa. Alun tajadi lah tahu. Tigo, manga tigo tadi? Minta mano sado yo. Apo nomor tigo? Kapa apo? Kayu baa namo? Mambocoran kapa rancak. Jawab lah dek Khidir, "Musa, nan kapa tu adolah milik orang kafir, orang Yahudi. Ari kini inyo sadang baparang dengan orang Islam di darek. Inyo mamakai kapa ko untuak lari, daripado inyo salamaik daripado kejaran orang Islam, labiah rancak ambo bocoran kapanyo, supayo inyo terbunuh juga dengan orang Islam." Kenapa? Orang Islam banyak dia bantai di darat itu. Takajuik Nabi Musa, hebat dek Khidir tu, yo. Alun tajadi leh, lah tahu, eh. Awak lah tajadi, alun tahu, eh. Lah tajadi, walah sudah karajo tu. Iyo, biaso, eh. Bilo biaso, yo. Lah tajadi, lah saminggu lewat tu leh. Ai ko nan alun tajadi, Nabi Allah Khidir tahu. Apo kato Musa kapado Khidir? "Engkau adalah guru yang hebat." Apo kecek Khidir? "Tidak, lebih hebat guruku adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nabi tu mah, Rasul, ndo takuik nyo maraso sombong. Awak sia awak? Hei! Sia awak? Aku mah bagus, mantap, mah mampek tu. Jauah, eh, takuik, eh. Sia, sia lah, eh, tu. Bagus. Iko, sia dulu, eh. Bagak tu takuik, eh. Manga-manga si guru. Nah, berarti tidak ada yang disombongkan. Dua, tiga terakhir. Allah benci kapado urang bakhil. Tahu bakhil? Cekek. kayo, namun Allah lebih benci kapado urang kayo nan pancekek. Hei! Kalau nyo bansaik do lai pitih, ndak ado nan ka disadakahan, maklumlah inyo, nyo payah makan iyo tu. Ndak ado basadakah, ndak ado manolong awak, bialah inyo bansaik. Tapi nan paliang sakik ati awak, inyo kayo, bapitih, gaji gadang, sadakah 1.000. Cekek. Hei. Oi, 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 apo judul? Oi, oi, oi. Kecek urang dulu, kalau cekek tando e, supayo tahu apo cekek ndak cekek, caliak kuduak e. Kalau balubang kuduak e, pancekek tu. Akhirnyo pareso kuduak masiang-masiang. Mau pareso lo kuduak lo. Nanda dan kucing apo cekek tu. Eh, pareso kuduak masiang-masiang. Nak kuduak kawan pareso. Pancekek e tu. Tadi ma dapek mitos e, tadi ma e. Balubang kuduak cekek tu. Nah, tidak boleh bakhil. Kalau orang miskin, hidupnya susah, jarang dia memberi kita, jarang dia bersedekah. Okelah, dia tidak mampu. Nan awak nan mampu ko tolong, agiah anak yatim, agiah makanan kepada orang membutuhkan. Iyo tu. Iyo tu. Ah, jan sampai awak 100.000 pitih kito di saku, nan 100.000 tu alun 100 persen nyo punyo awak tu deh. Bisa jadi 100 tu pulang dari siko tukang kusuak 20. Apo lai? Ah, jaguang bakar apo ko? Apo? Tukang sosis. Iyo tu deh, bakar sosis 5.000. Apo lai? Bakso 23.000. Ah, sabuik sado e. Sabuik sado e. Ko kode e bayar. Banyak boya, banyak boya. Ndak rasaki awak sado itu doh. Walaupun 100.000 pitih di saku, ado hak orang lain, hak tukang bakso, hak tukang pangkeh, hak tukang anak yatim, hak tukang parkir, banyak teh hak, iyo tu. Iyo tu. Terutama nan 2.000 nan kito masuakan ka katidiang awak, tampek infak ko, itulah hak 100 persen awak. Wak bao pitih 100.000, wak masuakan ka kontak infak 2.000, masuak sarugo. Nyo nak masuak sarugo, pitih 2.000 nyo. Tukang parkir pitih 2.000. Hei! Nak masuak sarugo lo tu. Pitih ka 4.000 tu sabananyo. Alah, biaso yang penting ikhlas. Iyo, ikhlas tahu punyo. Bilo ka sudah semua gitu, 2.000, 2.000, 2.000, yo. Hei! Bao 10.000, yo, tu kedua lah. Bao 10.000 sakali kamari, 30 ari baru 300.000 baru, yo. Iyo tu. Aku tu basumpah lo kedua tu, infak yo bisuak. Ya, yo, bisuak bainfak kita, yo. Bah, yo, bisuak, insya Allah, kalau ado berubah, awak katik bisuak, yo, kalau kedua. Kalau ado berubah, kalau berubah lo, mana ketua tu, bah, berubah leh. Iyo tu. Nah, katik bisuak, awak siko dulu, bisuak. Bisuak datang ka siko leh. Bisuak katik ayo, dah beragak-agak sini, bisuak, eh. Ih, jan kalah lo kalian. Bisuak katik ayo, aku setuju kan, wah, awak setuju dia. Oi, siapa kau ya? Katik ayo, bisuak lucu-lucu bila ikut, kau siapa ya? Dah katik kau. Katik bisuak tu pakai rukun dan syarat. Ih, jan kalah kalian. Bisuak wajah sedih kan? Eh, masih lucu ya? Masih lucu loh. Eh, tak lucu kan dah? Katik ayo. Serius lo pasal itu. Dah kalah itu loh. Iko kan betul, ko tausiah, ah, bangsa lah, lucu-lucu, ah. Kalau serius, ko tak pulang sadonyo. Lah, hujan, ustaz itu serius pulo, ah, nanda, besok tarawih boleh. Nanda. Nah, memang atas segala kekurangan, dari waktu kita terbatas, kesimpulannya, tigo pakaro tadi yang dibanci oleh Allah. Satu, apa kecek? Satu, alam tidur tahu dulu. Eh, apa cekek tahu, eh? Iko ni apa bagi pecekek, Pak? Ah, indak salah. Itu baduo tu. Ah, orang tidak salat, namun Allah lebih benci. Ah. Oh, dia apa lah sepinggir duo, eh? Ah, nomor duo, Allah benci kapado orang sombong, namun, oh, yang satu dia. Namun, apolah? Namun Allah lebih benci urang kayo, eh, urang kayo, urang bansaik nan tiga, Allah benci kapado Urang pelit, namun Allah labiah benci orang kaya yang pelit, yang mau pitih 2000.